Дорооболоруҥ! Бука бары аҕыс аҕам саастаах көлүөнэлэри бу алтынньы 29 күнүгэр буолар комсомол төрөөбүт күнүнэн биһиги эдэр сааспыт суолдьутунан барыгытын истиҥник эҕэрдэлиибин. Мин буоллаҕына 1975 сыллаахха Үөһээ Бүлүү улууһун бу Балаҕаннаах нэһилиэгэр Комсомол уобаластааҕы комитетын путевкатынан путевкатынан үлэлии кэлбитим. Онно кэлэрбэр миэхэҕэ комсомол обкома бу төрдүс нүөмэрдээх комсомольскай путевканы туттарбыта. Манна биһиги бастаан 75 сыллаахха кэлэрбитигэр 26 оҕо республика алаас арааһынай улуустарыттан кэлбиппит. Ол онно кэлэрбитигэр хас биирдии бэйэбитигэр бу Алексей Томтосов подписьтаах маннык комсомольскай путевкалары туттарбыта. Бу комсомольскай путевканы ыларбытыгар биһиги оттон улаханнык билбэт этибит ханна баран эрэрбитин, тугу гыныахтаахпытын тиийэҥҥит республика улуустарыгар окко үлэҕэ хаалааһын таххан эрэ онно бараҥҥыт окко көмөлөһүҥ диэбиттэрэ, ол онно оттон от хомуйа кэлбиппит. Ол онно кэлэрбитигэр оттон эһи комсомолларгыт, онон комсомол ханна тугу салайарынан, дьаһайарынан барытын толоруохтааххыт диэбиттэр, оттон биһи оннук истэн ылынаммыт бу үлэлии кэлбиппит. Кэлэммит ый курдук окко үлэлээбиппит Балаҕаннаах отделениетыгар онно ыраах арыга арыыга ортообуппут. Ол кэннэ бараары турдахпытына комсомол райкомун Үөһээ Бүлүү райкомун бастакы секретарэ, иккис секретардара Бараахап аатынан сопхуос комскомун секретардара Владимир Ильевич, Петр Иннокентьевич уонна Михаил Федорович кэлэннэр, Милан Матвеевич кэлэннэр биһигини биир сылга хаалаҕыт дуо диэннэр эппиттэрэ. Ол онно биһи тугун эппитин ыйыппыппытыгар кэлэҥҥит механизированнай ферма баар, онно маҕан халаа кэтэн бараҥҥыт ынахтары ыаххыт диэбиттэр. Кнопка баттаатаххытына молокопровод устун үүт бэйэтэ сүүрэн хаалар диэбиттэр, эһиги аппараатары холбуугут диэбиттэр. Онон биһиги интэриэһиргээбиппит, билбэт этибит, үксүбүттэн ынаҕа уолаллар оҕолор гына этибит, онон ол онно хатан туох да өйдөбүлбүт суох этэ. Ону комсомол эпит буолла кэлэбит диэтэхпит дии. Уонна ону үргүлдьү дьоммор подготовкалаан бараҥҥыт сайын үөрэххитигэр киириэххит диэбиттэр, ону аһаа диэн бараммыт оттон барбыппыт диэбитэ тиийээччи тэринэммит сээкэйбитин ыллыбыт да төптөрү дьэ үөһээ Бүлүүгэ кэлбиппит. Ол онно кэлэн бараммыт биир сыллаах ыарахан комсомольскай үлэбит саҕаламмыта. Онно биһиги бастаан көрбүппүт ферма диэн тугун, онно билбиппит ынахтар диэн туох кимнээхтэрин уонна хайдах кинилэри дьаһайан көрөргө. Сүрдээх ыарахан үлэ үлэтэ, туох да молокопровод киин онно холбоммот этэ, туох да суох эбит этэ, барыта илииннэн этэ, ынахтаргын кыайан хаһан да гыбатах дьоҥҥо ыарахан үлэтэ. Онуттан ол диэбэккэбит ол сүрбэ икки этэрээккэ арахсаммыт 13 оҕо Тааттаҕа 13 оҕо бу Үөһээ Бүлүүгэ кэлбиппит. Онтон биһи оҕобут быһыытынан уонна оччотооҕу өйбүтүнэн Үөһээ Бүлүү диэн хайда Үөһээ диэн тыла да үчүгэйэ бэрдэ уонна самолетунан көтөр этибит. Онон мин биир бэйэм холобур оннук эмиэ талан кэлбитим уонна миин да кэлбит кыргыттар эмиэ ол оннук ханаҕалларына кэлбиттэрэ. Кэлэн да оттон биир сыл үлэлээбиппит только ол олус ыарахан үлэтэ бастакы ыйдарбытыгар олох ытыы-ытыыбыт эрэйэ көрөн үлэлиир этибит. Барыах санаа кэлбит эрээри оттон били комсомол буолаҥҥын тутуллан хаалбыппыт. Кыайыахтаах этибит, үлэлиэхтээх этибит, маны гыныахтааххыт диэн. Инньэ гынан оттон бу комсомольскай туохпутун тылбытыгар тураммыт үлэлээн барбыппыт. Мин бу комсомольскай билиэтим бу сылдьар. 75 сыллаахха оскуоланы бүтэрэрбэр киирбитим. Бу комсомольскай билиэппин олох олус күндүргэтэммин илдьэ сылдьабын билиҥҥээҥҥэ дылы. Манна миэхэҕэ комсомольскай билиэппин оччотооҕу Покровскай Покровскайга баар Орджоникидзевскай комсомол райкомун бастакы секретарэ Ольсов туттарбыта. Бу билиэппин билиҥҥэ дылы улахан үтүө өйдөбүл уонна хайдах эрэ суолдьут оҥостон дьаһайдьабын. Бу билиэт бачча кыра гынан баран кини суолтата сүрдээх улахан этэ. Санаагын түһэр хараастар, ытыыр, кыаммат күннэрбитигэр биһигини өрө тардааччы. Комсомол буолан бараҥҥын хайдах ытыыгыный, маны кыайбатыҥ диэн суоппулуктан кыайыахтааххын диэн баран түһүнэн иһэр этибит. Инньэ гынан сүрдээх элбэххэ олус бэйэҕэ эрэллээх буоларга, үлэһит буоларга бу биһигини сирдээбит кыһыл өҥнөөх алта уордьаннаах комсомольскай билиэппитин билиҥҥээҥҥэ да бу биһиги Дьулуур этэрээт кыргыттара уонна уолаттара илдьэ сылдьабыт. Онтон бу сыллар усталарыгар ол туохтан 75 сылтан саҕалаан биһиги оттон Балаҕаннаах нэһилиэгин отделениетыгар элбэхтик үлэлээбиппит. 2000 кирбиилээх диэн онно бастакы оннук хамсааһыннарга кирбиилэргэ Шура Дьячковская диэн кыыспыт Александрова Раялыын сүрдээх таһаарыылаахтык үлэлээбиттэрэ. Ол хамсааһыҥҥа уонна былааннарын толороллор этэ. Оттон биир күн аайы уонна нэдиэлэ аайы былаан туолуута сыссыытыгар олох грамм үүтү сысса сылдьаммыт аҕыйах грамм да тиийбэтэҕинэ ону хайаан да ылан иккэрийэн туран ылалабыт нэдиэлэтээҕи былаан толору мөккүөргэ сылдьыппыт. Сыл түргэнник биллибэккэ ааспыта, биһи үлэбитин бүтэрэн баран барарбытыгар балаҕаннаахтар, Исидор Бараахап аатын совхоз, олус үчүгэй атаарыы киэһэтин оҥорбуттара. Онно бу биһиги олохтоох нэһилиэкпитигэр уолаттар үчүгэй баҕайы сэргэ туруорбуттара. Ол сэргэбитин Нэлээн диэн алааска киирэммит, ол арахсыы киэһэбитигэр атаарарга бары дьэ туруорбуппут, ыллаан-туойан, оһуокайдаан, баҕа санаабытын суруйаммыт, бытыыкка иһигэр ылан бараммыт сэргэ анныгар кистээбиппит. Онтукпутун бу быйыл 45 сылбытын кэлэммит дьулуурдар бу Үөһээ Бүлүүбүт балаҕаннааҕар бу манна бэлиэтээтибит. Пандемиянан буолан онтон иһин наһаа толору да буолбатарбыт, үрбэттэн тахха киһи кэлэммит олус үчүгэйдик ылбыппыт уонна аны 5 сылынан этэҥҥэ бу пандемия бүттэҕинэ 50 сылбытын туолабыт, Дьулуур этэрээт ол онно саҥа сэргэ туруораммыт, ол эргэ сэргэбит анныттан уурбут сурукпутун капсулабытын арыйаммыт көрүөхпүт диэбиппит. Онон бу хас биирдии биһиги көлүөнэ аҕам саастаах дьонугар эһиги олоххутугар эдэр сааскытын кытта тэҥҥэ хардыылаһан кэлбит улуу комсомолбут юбилейдаах Саха сиригэр юбилейдаах сылынан бука барыгытын эҕэрдэлиибин уонна хас биирдиигитигэр тус олоххутугар, дьиэ кэргэҥҥитигэр дьолу, доруобуйаны, этэҥҥэ буолууну баҕаран тураммын бу комсомол юбилейыгар анаан суруйбут хоһооммун ааҕан иһитиннэрэрбин көҥүллээҥ. Комсомол 100 сылыгар ананар диэн 2018 сыллаахха суруллубут. Комсомол аатын өрө тутан, эдэркээн саастардыын алтыһан, эрчимнээх үлэҕэ турунан комсомол байыастар этибит. Элбэххэ үөрэппит комсомол, эн бүгүн 100 сылгын туолаҕын, олоххо уһуйбут суолдьуппут, эрэллээх комсомол буолаҕын. Ыарахан үлэттэн чаҕыйбат, өрүүтүн ырыаннан сылдьарбыт, уйгулаах олохпут туһугар утуйар уубутун умнарбыт. Билигин сааһыран олорон комсомол этибит дэһэрбит, эйэлээх халлааммыт анныгар ыччакка холобур буолабыт. Бука бары истибиккитигэр махтал, этэҥҥэ буолуҥ, барыта үчүгэй буоллун.